saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakatano wa matukũ 14 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2021. Eid Mubarak kwa ala nĩ atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu. Nĩna wĩkwatyo nĩwatinda nesa na wikendi waku ũendee na kwambĩĩa nesa. Nĩenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30, ala nĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ũla ũkũndetheesya kwa kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nĩenda twambe ũsisya amwe ma maũvoo ala ngũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Walan'yo wa BBI kũkima ũkũta ĩtina wa ũtw'ĩo wa nzama ya majaji atano. Na nĩtũkũelesya kyalo kya BBI kuma matukũ 9 ma mwei wa katatũ mwakanĩ wa 2018 kũvikĩĩa yu. Ene nthĩ ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kumya mawoni moo ĩũlũ wa BBI. Mũmanyĩw'a ũneekie nesa mũtianinĩ wa KCSE kũya Matũngũlũ kwĩtya ũtethyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya. Walan'yo wa wendekethyo wa kũvĩndũa kwa katiba ũla ũkwĩtwa BBI kwa oyu wĩ ICU kumana na ũtw'ĩo wa nzama ya majaji atano ala mawetie kana walan'yo ũsu nĩ ũvathũkanu na mĩao. Kwongela kĩtau mũnyũ nĩ kana nzama ĩsu nĩwetie kana ĩtina wa mwĩki wa masavu mũnene wa silikalĩ ĩũlũ wa mathiĩ ala manatũmĩiwe ĩvinda ya kũtwaĩĩsya walan'yo ũsu wa BBI, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga nĩmo meũkua mũkuo ũsu wa kũĩva mathiĩ asu. Mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ngewa ĩsu. Ũtw'ĩo wa ĩyoo wa koti wa ĩũlũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi wa kũvyaĩa ĩtheka ĩseso ya kũalyũla katiba kwĩsĩla mũtalatala wa BBI nĩũendee kũkĩlya mawoni kĩvathũkany'o katĩkatĩ wa ene nthĩ na atongoi ma kĩũteti. Yu ruling ĩĩ ĩkĩkie wĩoo ĩla ĩnatw'ĩkĩka no one can stop reggae. Nũkweli reggae yo, reggae nĩyambie ũngama. Na nyie ta mũtetei wa ene nthĩ, nĩnataranjia ruling ĩsu ya mũthemba ũsu, nũndũ kĩla tũkwasya nĩ, woyu nthĩ yitũ ũndũ ĩilye, mathĩna ala maitũ twĩ namo, tĩkanthĩ ũmatala kũlingana na ũlitu wamo, katiba ona ndĩvika namba 10 kĩ ũlitu wa wĩa ũla waĩlĩte ũtethw'a. Nĩtwaĩlĩte kwambĩa na syĩndũ sya ũmasikini, ĩsu nĩ namba 1, ũndũ tũkũaa ũmasikini, ũndũ youth ĩkwate wĩa. Kĩndũ kya kelĩ nĩ corona, ũndũ tũũvina na corona, andũ maitũ mekũkw'a. Kĩndũ kya katatũ nĩ syĩndũ ino sya Agenda 4 ĩũlũ wa industries syũkĩle. Ũtw'ĩo ũũ nũwetie kana President Uhuru Kenyatta ndena ũtonyi ona vanini wa kwambĩĩsya na kũsukumĩĩsya mũtalatala wa kũalyũla katiba. O ĩngĩ, ũtw'ĩo ũũ yu nĩwakwatwa mbau vyũ nĩ ateti ala methĩĩtwe maikũnĩa maleve siasa sya mũnini wa President William Ruto sya ũsakũani ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2022. Ndwamba waea nthĩ yitũ kana nobody can stop reggae. Nĩtwĩsĩ reggae kĩndũ kya mbee nĩ kĩndũ kya Satani. No twĩ na Ngai nthĩ yitũ, nthĩ yitũ nĩ ya Ngai. Yu no mpaka Ngai ongamye reggae. Kĩndũ kya kelĩ, nĩtwĩsĩ vai ũvoo wa kwasya kĩndũ kĩĩ kĩivingũwa na kĩongelwa. Nĩtwĩsĩ document ĩla ĩtavingũwa ĩkongelwa kana ĩkoolwa nĩ Mbivilia. Na ĩla mũndũ ta Raila ũkũkĩla kwasya BBI nĩvingiwe, ndũvingũaa na ndwongela. Kwani kone ngalawa ya Noa nĩyo yavingiwe nĩ Ngai? Kone Mbivilia nĩyo yavingiwe nĩ Ngai? Aĩ ndĩvingũwa, kĩndũ kyandĩkiwe nĩ mũndũ wĩ vano. Katĩ wa syĩndũ mbingĩ ila koti ĩleanile nasyo nĩ ũndũ ĩseso ya BBI yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a. Makũlyo maingĩ ma asikatani ĩkoaninĩ yĩĩ manaĩ kana IEBC yĩ na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya kula ya mawoni ĩte na makomishona make onthe, nĩkwĩthĩwa kwa oyu vatialĩte atatũ. Mũsumbĩ, katika mawĩa ma mũsumbĩ ala mekĩtwe katika constitution ya Kenya, vai we mũsumbĩ ndanengetwe wĩa wa ũsenzya katiba. Na makavana manakolanw'a monthe na malika wĩanĩ ũsu. Wasya County Government Act, katĩ ka mawĩa ma gavana, gavana ndanengetwe wĩa wa ũsenzya katiba. Kwoou andũ ala manengetwe executive powers mathũkũme ene nthĩ, mũsumbĩ ena executive powers sya ũdevelop nthĩ, na alikane na kũdevelop nthĩ, na atanĩsye na ũvoo ũsenzya katiba ti wĩa wake. Nũndũ IEBC as we talk, ndĩna quorum. IEBC ndĩna quorum, na ĩtena quorum ĩmaanisha anything ĩtonya ĩkwa courtesy of BBI, kana ĩla kĩndũ kyonthe kyaĩle ĩkwa nthĩnĩ ya BBI, tũsisya IEBC kyaĩle kwĩthĩa nĩ constitutional. Nũndũ ona IEBC nayo ndĩna authority ya ũcarry out any process with regard to a referendum. Silikalĩ na ĩla yĩkũwetwa kwĩthĩwa ĩtũngie ĩkoani yĩĩ iko kotinĩ wa ĩũlũ vyũ wa appeal, yĩna mbikĩa mweinĩ wa mũonza kũtwaĩĩsya kula ya mawoni kwĩanana na katiba. O na ũu wĩ o vo, ateti aingĩ maina wĩkwatyo wa kula ya mawoni kũtwaĩĩw'a mwakanĩ ũũ. Oyu tũũsisya Kenya ũndũ vala ĩilye na thĩna witũ ũndũ ũvikĩte. Katiba, kũsenzya katiba ti priority. Twĩna mathĩna angĩ manene mũno ala mavinyĩĩe andũ ma Kenya. Syana syĩ na mawĩa, corona nĩwe tũkũnĩte, vaccine, andũ mataumie sindano ya mbee na ya kelĩ ndĩnooka. Na itũkwĩtye kwĩkĩa mbesa katika kũsenzya katiba, na vai mũndũ ũnakaya katiba kana ĩna thĩna. Kwa oyu, vena ĩvinda nĩ endu na ĩvinda yĩvo ya kwĩka appeal kana kususya IEBC nũndũ ve commissioners sitevo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na o kavindanĩ kau, namo ene nthĩ ma kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmethĩwa mayumya mawoni moo me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa walany'o ũũ wa BBI, na ĩngĩ mawoni ĩũlũ wa ũtw'ĩo ũla umiw'e kwĩ ĩoo nĩ majaji atano ala mawetie kana walany'o ũsu wa BBI wĩ ũvathũkanu na mĩao. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ngewa isu. Ĩtina wa koti mũnene ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kumya ũtwi wa kũleana na livoti ya BBI, MCA wa Kathiani ya Katĩ Dominic Ndambuki nĩwaelesya kana livoti ĩsu yaĩle kũekwa ĩkavikĩa mwene nthĩ, nũndũ ĩtambya yu ya kũũngamya BBI yĩtuma ene nthĩ matethĩwa na maalyũko. BBI ĩkakw'ĩĩla vaa, mbesa ila itũmĩkĩte sya mwene nthĩ mbingĩ sitonya kũakauntiwa ata? Na benefits o ila imwe syĩkwĩawa syĩkũka BBI syĩthwa syathela. Na imaanisha tiendeeo na katiba ĩla ngũũ twĩ nayo, na vayĩtha na mabadiliko o na amwe. Kwoou asu nĩmo maũndũ ala matonya kwĩthĩwa BBI ĩkaũngamw'a. Ũndũ wĩ o vo, ene nthĩ ma Masakũ maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaumya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũtwi ũũ. Ende ndi ũndũ yaĩlĩte kwĩthĩa yĩ, nũndũ BBI ĩyo yanesa ũtũetea cost mbingĩ mbee. Twĩsothi siasanĩ ĩngĩ, ve mbesa siũsipendwa. Yu mbesa isu syĩkĩwe mĩradinĩ tofauti. Wasisya malelũ kũu nĩmaanangĩkie, no tũnengwa mbesa isu ikathũkũma malelũ ala maanangĩku. Wasisya ũmũnthĩ, ta kũu Masakũ kwĩna malelũ mena thĩna, ngalĩ iteũvĩta. Mbesa isu syĩkĩwe kũu. Ũkalĩkonĩ ũngĩ, ene nthĩ amwe nĩmooneka kũthatw'a nĩ ũtwi wa koti, maiweta kana BBI yĩele kũekwa yĩkaendeea na ĩkavikĩa mwene nthĩ nĩ kana kũete mawalyũko. Ndikwĩtĩkĩlana naw'o na ndikũkwata mbau nũndũ koti yele nthĩa yeekie kĩu yĩkie ĩla twanzĩĩsye process ĩĩ ya BBI. Ĩtanesa ũneneva ĩkavika vala ĩnaĩvikĩte. Na BBI nthĩnĩ wa ũendekethyo wayo nĩtũnengete mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ wa mũtiũko. Mwananchi ũla wa kawaida nũkũkwata mbesa through BBI, through developments ila syĩkũkaa kwĩkwa nĩ mbesa ila inenganĩtwe through BBI. Kĩla tũkũkũlya silikalĩ yitũ yĩkale nthĩ na koti wayo, ĩmanye ũndũ mekwĩka nĩ kenda mwene nthĩ mbesa syake ikaemana, tĩetewe BBI, tĩmanye ũndũ tũkwĩka. Etha nĩ kũvĩtũkĩthya, ĩvĩtũkĩthw'e nĩ mwene nthĩ. Etha nĩ kũlewa, yalewa, mwene nthĩ ethe alea. Eetĩkĩla, ethe eetĩkĩla. Lakini ti kũkĩtaĩwa nũndũ anene nĩmeetĩkĩlile naitũ tũsyoke twĩw'e twĩtĩkĩle na koti itũvĩnga. Kwĩ kũvĩngĩĩsa mwene nthĩ wa Kenya, na nũnoete. Mũkate nĩwambatie, kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ. Mwenda mwene nthĩ eke ata, na amũika me vaa mate wĩanĩ? Nthĩnĩ wa ũneeni wake, MCA wa Kathiani ya Katĩ nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo meteele ũtwi wa koti, nũndũ ĩkoani yu nĩyĩtonya ũthakywa nthĩnĩ wa koti ĩngĩ. Kwoou nĩkũlya mwene nthĩ, tĩnenge ĩvinda koti ĩla ya ĩũlũ, Court of Appeal, ĩnengane ũtwi wayo, na ĩndĩ yu tuma vu, nĩvo tũkamanya ũndũ tũkũendeea na mbee. Daniel Mwongela, mũsyĩnĩ wa Masakũ, Mũtongoi TV. Asyai ma mũmanyĩw'a ũla ũnekĩte nesa mũno kĩsionĩ kya sub-county ya Matũngũlũ mũtianinĩ wa mũthya wa mwaka wa 2020 wa KCSE, yu nĩmeyumĩlya na kũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũsomethya mwana ũsu. Asyai asu ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩmaweta kana maina ũtonyi wa kũendeesya kĩsomo kya mwana woo. Boniface Mutisya nĩwaneena na asyai asu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩsomo kĩ vata ateo mũyo wa kĩsomo nĩ matunda maseo. Ũũ nĩ Vincent Mutie, mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye nthĩnĩ wa sub-county ya Matũngũlũ na sub-county-nĩ ya Kangundo. Vaa nĩ mũsyĩ kwa Mutiso, nake Vincent easya kana ũwau wa corona ũkwataa mĩĩ ĩndĩ ti mavuku. Nĩnakwatie grade ya A minus ya 78, na nĩnaĩ wa mbee Kangundo na Matũngũlũ sub-county. Kwoou ĩla nĩnaĩ sukulu, asyai manavĩtĩa challenges mbingĩ ta kũĩva school fees. Neethĩaa nĩnatũmawa mũsyĩ, ngekala ta wiki ũmwe kana ilĩ, nasyoka sukulu ngethĩa syana ila ingĩ isyongie mbee, kwoou nĩnatiaa extra bidii nĩ kenda nĩmavikie vala maĩ. Mũsyĩ wa Mutiso wĩ na ũkwati mũnini o na ĩtina wa kwĩthĩwa na ana elĩ ala mekĩte nesa mekwenda kũendeea na masomo moo, yu maendee na ũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau maendee na kũmatethya. Na tũnaĩ sukulu ya Katuanya, nĩna brother akwa, tũnasomaa ĩmwe form 4, na tũnamina mwako. Yu thĩna ũla wĩ vo nĩ nũndũ twĩ elĩ, we no enda ũthi university, nakwa no ngwenda ũthi, lakini ũkese asyai maina i mbesa sya ũtũtwaa twĩ elĩ. So, etha ve mũndũ ũtonya ũtetheesya twĩ elĩ yu, akatetheesya o ũmwe, no atetheesye bro wakwa, asyai no makwate fees wakwa. Na nũndũ inyakwa nũtumaa na ĩthe akwa nĩ wa kũvĩvya, avĩvasya o vaa nyũmba, o vaa nza, na inyakwa atumĩaa o vaaya nyũmba. Kwoou, ketha ve o, nũndũ inyakwa nũtumaa nesa vyũ, kwoou vakethĩwa ve o nini wĩa ũtonya ũkwata mũseo wa ũtuma, no nĩw'e mũyo, na ĩthe akwa o nake akakwata o wĩa mũseo wa ũvĩvya, twĩw'e mũyo mũno vyũ. Ũvungũlu wa mamutha wĩ vo, asyai aa nĩmekĩte kĩthito kũsomethya syana syoo, ĩndĩ yu mew'a mavikie vandũ vomangũ na maendee na kũkũlya andũ mew'e kĩĩo kyoo na ĩndĩ maimatetheesya kũsomethya ana ala mekĩte nesa nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. Tũiũkũlasya o mũndũ ũla ũtonya ĩmbwa e na ũwezo wa ũtũtetheesya, akatũtetheesya mwana ũũ witũ ũkũthi university na mwanake ũũ ũngĩ ũkũthi college, nũndũ tũina ũwezo tũtonya ĩmbwa tũtonya ũvikĩĩa kũĩva school fees woo. Na isu nĩsyo challenges ila nĩ nasyo ta nĩ mũsyai wa syana isu. Nake Moraa, ũla nĩ mwendwa wake Kyalo, na ĩngĩ inyia wa anake aa mekĩte nesa, ũla nĩ vundi wa kũtuma, o na kwĩthĩwa e na ũvungũlu wa mamutha, yu nũendee na kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa ũtumi wake, ĩndĩ easya e na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa kũsomethya ana aa, na ĩndĩ no aendee na kũkũlya ũtethyo o nake kenda matonye kũtethw'a na kũendeea na kũsoma. Na alikuwa na ndugu yake. Ilikuwa shida sana. Na tunasema ni asanti kwa sababu Mungu amemuonekania, amefanya vyema. Tungeomba serikali ama well wishers mwenye ataguzwa aweze kupata school fees, aweze kuendelea mbele. Hatuwezi fikisha pesa za kuwapeleka college. Sasa kama hii kazi yangu mimi hungojea customer anakuja, ananiletea nguo, nashona. Saa zingine wengine hata hawaamini kama unaweza washonea nguo. Lakini Mungu yuko kwa sababu ametuonekania. Wĩ ũtanu ĩtina wa kũkwata matokeo maseo nthĩnĩ wa mĩtiani, na asyai aa maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ nũndũ wa mesilya na ĩngĩ mena ũvungũlu wa mamutha. Yu maendee na ũkũlya endwa kana silikalĩ ĩlikĩle katĩ na yĩendee na kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũsomethya ana aa moo ala mekĩte nesa. Kuma ũtũinĩ wa Ndunduni, ũla wĩ sub-kaũntinĩ ya Kangundo, ngĩripotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o mamilioni ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu meũtanĩa sikũkũ ya Eid Mubarak, maitanĩa kũvingũa ĩtina wa kũvinga kwa kĩlungu kya mĩthenya 29. Aatĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩsilamu kaũntinĩ ya Masaku nĩmethĩwa maitwaĩĩsya maũtanu moo ma sikũkũ ya Eid kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela ũkũtũelesya nĩ kana ene nthĩ asu ma ndĩni ya Kĩsilamu matwaĩĩsya maũtanu moo maatĩanĩe na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe kwondũ wa kũkitana na ũwau wa corona. الله أكبر ولله الحمد. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kaũntinĩ ya Masaku kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmatanĩa sikũkũ ya Eid al-Fitri, ĩla nĩ ya kũmina mwei mũtheu wa Ramadhan, na ĩla yaatĩĩwa kwĩanana na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nũndũ wa kwĩsũvĩana na ũwau wa corona. Na watu wanapoenda kwenye sherehe, mtu anataka kujivinjari. Anahitaji pale anaweza kupata chakula kizuri, pale anaweza kupata mavazi mazuri, pale anaweza kusherekea vizuri, kama mwenye kambuzi aweze kuchinja. Lakini kwa sababu ya hali hii ngumu, watu wanasherekea kwa namna ambayo kwamba ni ngumu zaidi. Hizi ndo changamoto ziliyoko. Ndaneena na aandĩki ma maũvoo, imamu wa mũsikiti wa Masaku, Sheikh Ali Abdallah, nĩwaumbũlaa kana sikũkũ ya ũmũnthĩ yĩtha nĩtwaĩw'a kĩvathũkany'o na mĩthenya ĩla ĩngĩ, nũndũ kwĩna ũwau wa corona, na metha mayatĩĩa mĩtalatala ĩsu vala meũtwaĩĩsya sikũkũ ĩsu me vandũ vamwe. Tumeona tutengeneze chakula pahali pamoja, kwa sababu watu wakiwa pamoja itakuwa ni rahisi sisi kuweza kuwa control. Baada ya swalatul Juma, sisi tutaenda hapo tupate chakula cha pamoja na tuweze kushirikiana kwa pamoja. Ona wĩ o vo, nĩwaumya wĩtano kwa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũatĩĩa mĩtalatala ya ĩla yĩkĩtwe ya kwĩsianĩa na tũlĩnyũ twa ũwau wa corona, nũndũ yu ũwau ũsu wĩ o vo na nũendee na ũnyamasya Akenya. Na ningewaomba, bado tuko na corona, watu wajichunge, wasione kuwa Ramadhani imeisha, wanapoenda kusherehekea wakawa wamejiachilia kwa namna ambayo kwamba italeta athari mbaya katika janga hili la corona tulioko nayo. Watu wavae maski, watu wakae distance ile, waheshimu vitu kama hivyo, wasiende katika mikusanyiko ambayo kwamba haina maana yoyote, ambayo kwamba haina nidhamu. Lazima wajipange na washerekee kwa namna ambayo kwamba watakubali masharti yale yote ambayo kwamba tunaagizwa na madaktari wetu na wizara yetu ya afya. وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد. Daniel Mwongela, kauntinĩ ya Masaku, Mũtongoi TV. Nayo ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo ĩkwamba kũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Endeea na ũtũvikĩa kwĩsĩla. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. New Blue Band peanut butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band peanut butter. Goshen Medical Training College, Thika. Ũka ũkwate course sya diploma na certificate sya Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course sya Food Sciences ta Nursing, Community Health, Hospitality and Nutrition, Baking, Technical Skills ta beauty therapy, business management, laboratory science, housekeeping and laundry, journalism and media production, o vamwe na theatre technology. Ndĩvi sitũ nĩsianĩĩe mũvuko waku. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna syĩndũ sya kwĩany'a sya kũsomethya, na alimũ maitũ mavĩvĩthĩtw'e kũnenga mũmanyĩsyo na ũtũĩka ũla wĩanĩĩe na ũla ũkwendeka ũmũnthĩ. Wamina kũsomea Goshen no wĩyĩandĩke we mwene, kana ũkatw'ĩka mũthũkũmi ũla ũkũmelelw'a mataa nĩ kambunĩ syonthe. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722799348 kana 0750264044. I would have sworn the roof was green. Aish, yenyewe, hiyo roof imeparara. Hiyo sio green. I think we are lost. Mike, hakuna roof ya green hapa. Pole, watu potea juu imeparara. Mike, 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 Mike. Hey, this roof looks amazing, eh? It's the same Covermax roof I've always had. It has never let me down. Inakaa juzi juzi, by the way, eh? Get Covermax. It's more than just a roof. It's color that lasts with advanced color technology. Na unajenga lini? Tulia Joe, unaniwekea pressure tena. Ile time utadecide kujenga, nitakupeleka kwa dealer wa MRM. Si lazima. Ukiweka, umeweka. Covermax, a quality product from MRM. Shosho, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, haiwezekani. Harusi lazima itaendelea. Pigia Brian record tustream hii wedo. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi, Shosho. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Babangu anaitwa Mzee Ayubu Kathata, ambaye ako na mabibi 49. Ramu Kathata. Mimi si mganga. Kama mimi ni mganga, ni mganga wa ukweli, si wa usiku. Kuna mganga wa mchana na wa usiku. Mimi naganga na miti, miti ni dawa. Yĩĩ nĩ ĩsyĩtwa ĩtiĩte nĩ mĩsyĩ ĩthingithaa ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua na Kenya yonthe nũndũ wa waũni wake wa kũtwaa iveti mbingĩ. Mũtumĩa ũũ kuma Nyambene, kũya kaunti ya Meru, nĩwĩsĩkĩe kwa ũtũĩka wake nthĩnĩ wa maũndũ ma ndawa sya mĩtĩ na kwongela iveti kĩla ĩvinda. Kwa oyu, Kathata e na iveti 29, na easya vaikwova mbuleki mbaka asinde ĩthe ũla waĩ na iveti 49. Ndio unaona naweza hii mabibi yangu, kwa sababu hakuna bibi yangu atatoka nje nikitumia miti yangu ya dawa. Ramu ni mtu open sana. Akikuomba hiyo nafasi, na lazima tu huwa hafichi chochote. Atonya ata kũtw'a na kũsiĩĩa makoani ivetinĩ ii syingĩvĩte ũu? Na kwangu unakuanga na fine. Ukitusi mwingine, 20,000. Hata kama ni kuiba, kaenda kaibe. Mũtongoi TV nĩtũthaie iatũ sitũ na kũthi mbaka ĩlembetanĩ ya Nyambene, ĩla ĩkũya kauntinĩ ya Meru kũthũima ndeto ii. Lakini ningeambia watu, usicheze na mabibi ya daktari. Ukicheza na bibi ya daktari, ile masaibu utapata, sijui ni Mungu atajua. Komana nake Robert Matano nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo matukũ 15 na 16 mwei ũũ wa katano mwaka ũũ wa 2021 aikwete Mũsengy'o Meru vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya tũendee ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Endeea na ũtũvikĩa kwĩsĩla ũtũmani kana nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, na ĩtũvikĩa na ũsoma maũtũmani maku o tondũ mavikĩte vaa vilinginĩ wa maũvoo. Tũiendeea nĩ kana kyalo kya walan'yo wa BBI nĩkyambĩĩie matukũ 9 mwai wa katatũ mwakanĩ wa 2018, vala ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta maiie maũvathũkanu moo ũtee na kũkwatana moko na mamina nzika ila syaĩ vo ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2017. O na ũu o vo, kyalo kĩĩ kya BBI kĩla nĩ kya myaka 3 nĩkyaetie muutĩa wa kĩ-ũteti vaa Kenya, vala walan'yo ũsu wĩthĩĩtwe ũileanwa naw'o, na mũno kuma kwa ateti ala me ngalĩkonĩ ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. O na wĩ o vo, BBI nĩnavĩtũkie maũmũ asu na kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ syonthe syĩ itatũ. Ĩndĩ kwa oyu, mwandĩki witũ wa maũvoo Stephen Mwema nũkũtũelesya ũndũ kyalo kĩĩ kya BBI kĩkimie ũkũta ĩtina wa ũtw'ĩo wa nzama ya majaji atano kwĩ ĩyoo. BBI yauma vaasa, na yĩla Mũkamba waisye kana savalĩ ya vaasa yambĩĩa na ĩtambya yĩmwe ndanyw'ĩte, nũndũ ndeto ii nĩsyĩĩkĩĩthĩtye syo mbene. Matukũ 9 mwei wa katatũ mwaka wa 2018, kumana na ithokoo ila syaumanĩte na ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017, na mũno mũno ũla wa kula sya ũsumbĩ, ndongoi ilĩ nene vaa Kenya syona ithengeanĩsye ũneeni nĩ kenda mũuo woneke. Mwakonĩ wa State House, ũneenany'a wĩ mwanya katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ndongoi ya ngalĩko ya ũlei, Raila Odinga, wasya ngethi ila ikekalaa kanyw'anĩ wa Akenya na isese sya maũvoo kwa myaka na kũvĩndũa ũthyũ wa siasa vaa Kenya. Kuma mũthenyanĩ ũũ wa handshake, mboka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto yalika mũthanga na yambĩĩa kũsama naĩ. Na ĩvindanĩ yĩu, ala maĩ kyamanĩ kĩmwe mambĩĩa kũaana mathuna na vaumĩla tangatanga na kĩeleweke. Kumana na ngethi ĩĩ yĩ mwanya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ndongoi ya ODM Raila Odinga, ndongoi ii ilĩ syambĩĩsye savalĩ ya kũvĩndũa katiba kwĩsĩla walany'o wa BBI, ũla wanengiwe ĩsyĩtwa Building Bridges Initiative, kana ĩla tũmĩsĩ ta BBI. Mawendekethyo ma ndongoi ii ilĩ maĩ kũmina ithokoo ila syumĩlaa ĩtina wa ũsakũani kwa kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwew'a e mũĩkĩĩthye na kana wasinda ũnyuvani ndũkenũkasya mũkate mũima wĩ weka. Kwĩanana na ndongoi ii ilĩ, walany'o ũũ wa BBI ũkaĩkĩĩthasya kana wa kelĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa ũsumbĩ akethĩawa na ovisi wĩtĩkĩlĩkĩte nĩ katiba, o vamwe na kũkethĩawa na mwanya wa Prime Minister na anini make elĩ ala makethĩawa me ambunge. Kuma vau, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaseũvisye komitii yĩ mwanya kũthĩnĩkĩa walany'o ũũ wa BBI, ĩla yatongoeiw'e nĩ ũla waĩ seneta wa Garissa, Mũtũtia Yusuf Hajj. Nzama ĩĩ nĩyoosie mawoni kuma kwa ene nthĩ ĩũlũ wa mawendekethyo moo, na yatũnga livoti kũla kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, na BBI yakwata lainĩ. Myei 18 kuma ndongoi ii syakethanĩsye State House, BBI yambĩlĩĩlya vaya Bomas of Kenya, ĩseso ĩla yathokiw'e nĩ ndongoi syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, na ĩla yakũsĩĩe mũvĩtũkano wa ndeto. Kuma vau, reggae nĩyambĩĩie na ndongoi ii ilĩ sya koti mwini waĩ nguma kuma Jamaica, Bob Marley, kana Nobody Can Stop Reggae, matesĩ mũsũngũ nĩwatũkanisye tũikaatale maswii maitũ matambĩte kwalĩkw'a. Ndongoi ii ilĩ nĩsyambĩĩisye kũtembea kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, syĩvo Kitui, Mombasa, Meru, na Kajiado, kũmantha kũkwatwa mbau nĩ ene nthĩ na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o kũsukumĩĩa walany'o wa BBI. Twĩ matukũ 13 mwei wa katatũ mwaka wa 2020, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa Kenya, Mutahi Kagwe, nĩwatangaasie kĩko kya mbee kya ũwau wa corona, ũwau ũla ũkongamya BBI. Mĩthenya ĩlĩ kuma kĩko kĩĩ kya mbee kya ũwau wa corona kyatangaaswa vaa Kenya, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwongamisye mbũmbano sya kĩsiasa na wathi wa reggae wavinyĩwa pause. Kwĩ matukũ 24 mwei wa 11 mwaka wa 2020, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩmatongoesye kwambĩĩsya kwa ũkolany'a wa saii kũkwata mbau kũvĩndũa kwa katiba kwĩsĩla BBI, na ĩtina mũvĩa wa ũnyuvani na IEBC waĩkĩĩthya saii milioni 5 kuma kũla kwĩ ene nthĩ. O na wĩ o vo, makundi me kĩvathũkany'o nĩmasembie kotinĩ kũũngamya walany'o wa BBI maiteta kana wĩ ũvathũkanu na mĩao. Kuma vau, walany'o wa BBI nĩwavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge sya kaunti, mbunge nene, na mbunge ya Senate. Na nũndũ Mũkamba nĩwaisye kana ti syonthe ila ikengaa nĩ thaavu, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩkalo kya asili atano Joel Ngugi, George Odunga, Jairus Ngaah, Chacha Mwita na Teresa Matheka matw'a kana walany'o wa kũvĩndũa katiba kwĩsĩla mũvangonĩ wa BBI nĩ ũvathũkanu na mĩao, na kuma vau atei ma BBI malikwa nĩ nzeve. Neither the president nor any state organ is permitted under our constitution to initiate constitutional amendments using the popular initiative route. Nine, under Article 143(3) of the Constitution, the president can be sued in his or her personal capacity during his or her tenure in office, except for actions or omissions in respect of anything done or not done in the exercise of his or her powers under the Constitution. Amwe ma maũndũ ala manengiwe ũito nĩ koti nene ũtwinĩ ũũ nĩ kana komitii ya BBI yĩ ũvathũkanu na mĩao, BBI ndĩsĩkĩe nĩ katiba, na ũtonyi wa kũvĩndũa katiba wĩ na mwene nthĩ, kũvĩndũa katiba kwĩ ũtonyinĩ wa mbunge kana kula ya wingĩ. Mũsumbĩ ndatũmĩa article ya 257 kũvĩndũa katiba. Mũsumbĩ ti mũmbunge, ndatonya kwambĩĩsya walany'o wa kũvĩndũa katiba, na ũai wa ilio sya ũmbunge ti wa katiba, ĩndĩ nĩ wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Kumana na ũtwi ũũ wa koti nene, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyumisye mawoni me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkanĩlye. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũtũngĩie mũvea mũvĩa wa koti nũndũ wa kũlea kũlikĩlĩĩlwa kĩ-siasa na kumya ũtwi wa katĩ. Nake ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nũtũngĩie koti mũvea wĩ mwanya kwa kũvĩtya wendi wa mwene nthĩ mbee na kwonany'a wendo kwa nthĩ ya Kenya. Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Gichugu, Martha Karua, nũtũngĩie mũvea ala matwaie ĩkoani kotinĩ kũleana na BBI na asili ma makoani kwa kumya ũtwi ũũ. O na ũu wĩ o vo, mũmbunge wa Suna ya wumĩlonĩ wa sua na ũla nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, Junet Mohamed, nũtetie kana koti nĩvetangie ũtanu wa Akenya aingĩ kwa kumya ũtwi wa kũũngamya walany'o wa BBI. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Junet Mohamed nĩwasya kana kyama kya ODM nĩkĩyumĩtye kũthakya ĩkoani kotinĩ wa appeal kũleana na ũtwi wa koti mũnene. Five judges dismissed the whole exercise and went even further than the petitioners had themselves expected. They made very personalized attacks against the person and the office of the president. This was a very deliberate design to plunge the country into a constitutional crisis and chaos through judicial activism. The judges went as far as saying the president cannot instigate a referendum by appointing a task force or a commission. In an earlier ruling, the same High Court had ruled that the task force was properly and legally constituted. It is not over yet. We still believe a new Kenya is possible, that the BBI will give birth to that new Kenya. We will fight to the bitter end for that dream to be realized. We need your support. We need your support so that more money can go to the counties. We need your support so that we can have a ward fund. We need your support so that we can end election violence. And then also we need your support so that we can have shared prosperity. These are not partisan or political issues. These are daily life and death issues affecting millions of our people. Stephen Mwema, Vilingi wa Mauvoo, vaa Mũtongoi TV. Na tũitiana na ngewa ĩsu ya BBI na tũisyokea maũvoo ĩũlũ wa maũtanu ma sikũkũ wa Eid. Aatĩĩi asu ma ndĩni ya Kĩsilamu kũya Mombasa nĩmakũlya mũvea ũte wa silikalĩ wa UN ũlikĩle na kũthĩnĩkĩa ivathũkany'o ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa nthĩ ya Israel na Apalestine. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu nĩmakũlw'a nĩ ũla waĩ kathi wa tene Sheikh Ahmad Kasim methĩwe me na ngwatanĩo na kũtethya ala matetonya na kũendeea kũvoya nthĩ ya Palestina na Israel kumana na kaũ ũla ũendee katĩ wa nthĩ isu syĩ ilĩ, aiweta kana andũ aingĩ nĩmavikĩĩte kwasya mathayũ. Kwa sababu kwa maadamu ile nchi imejengwa kwa misingi ambayo si ya uadilifu, si misingi ambayo ni ya usawa, basi lazima kutakuwa na matatizo kila siku, na ndio ambayo yanatokea sasa, si tu ndani ya Palestine, si tu ndani ya Jerusalem, mpaka tumeona tu sasa ndani ya Israeli yenyewe sasa kuna vita baina ya Wayahudi na Waarabu, kwa sababu ya kuwa hakuna haki, hakuna haki, hakuna uadilifu, na policy zao ni policy ambazo ni za ubaguzi wa rangi, sorry, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa ukabila, na kufanya kabila fulani wao ndio first class citizens na wengine wao wawe second class citizens. Hii ndio. Ndeto isu syakwatwa kw'oko nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mvita, Abdulswamad Sharif Nasir, ayasya kana nthĩ siyaĩle kũkilĩlya kaũ ũsu. Hii leo tukiwa tunasherehekea na tunasema ya kuwa ni siku ya Eid, tumeweza kutoka kwa wingi namna hii. Tukumbuke ya kuwa kuna wenzetu walikuwa wanafunga mwezi wa Ramadhan huku wako chini ya mabomu na huku wakiwa wanaswali wanatupiwa masala ya mambo ya tear gas. And I think it is important sauti ya kila mmoja iweze kusikika. Wengine watauliza ya kuwa hii sauti yangu haitoweza kutosha ama sauti yako haitoweza kutosha. No, collectively, ikiwa kila mmoja ataweza kulizungumza katika dhulma ya aina yoyote, humanity matters. Nake mũmbunge wa Jomvu Badi Twalib amenda ngwatanĩo ya nthĩ kana United Nation kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũmina kaũ ũsu, ayasya kana no ũendee kũnyaĩĩka kwĩ nthĩ ingĩ na kũete ũvungũlu wa mũuo. Kulingana na ile hali ambayo iko pale Palestine, Palestine, hali ile si hali nzuri, na Umoja wa Mataifa wanajua juu ya jambo hili na wanaona jambo hili. Ni wakati sasa watoe sauti yao, kwa sababu wasipotoa sauti dhidi ya Palestine, siku nyingine nchi nyingine itaweza kufanyiwa aggression kama hizi hizi ambazo zinafanyiwa Palestine. Kenya ni moja ya katika madola ya Umoja wa Mataifa. Ni jukumu la serikali yetu ya Kenya pia nayo kutoa sauti yake. Kavindanĩ kau, Chief Kadhi wa tene nĩwakũlya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu maikavũthĩsye mĩao ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona nthĩnĩ wa mĩsikiti na mĩsyĩnĩ kwoo. Kwa hivyo ni siku kubwa sana kwetu, na tumwomba Mwenyezi Mungu azirudishe siku kama hizi, hali tukiwa tumeondokewa na majanga yote, majanga ya maradhi na mengineyo, ambayo maradhi haya twaona kuwa kweli yamedhoofisha ulimwengu mzima, lakini twajua kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu ametuletea huu kama ni mtihani, kutuangalia, je, tutakuwa sisi ni wenye kushukuru neema zake, kwa sababu siku zote tulikuwa na neema sisi, lakini hatumshukuru yeye. Ũneeni wake wakwatwa kw'oko nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kavindanĩ kala ũkũmaendeea Aislamu sikũkũ nzeo ya Eid. Period. This year again, we are celebrating under a serious pandemic that has lasted over 2 years, going to the third probably. My humble appeal and prayers is that as we celebrate, let us continue to observe the protocols that will keep us and our families safe. Ngilivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nakw'o kũya Kibwezi, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmakũlya kwĩthĩwe na mũtalatala wa kũmanyĩsya kũtethya ala matetonya, o tondũ kwĩthĩawa walany'onĩ wa ndĩni ĩsu. Kennedy Mũlinge ena ngewa ĩsu kwa ũliku. No nginya kĩla ũmwe aatĩĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya COVID-19, oyu aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu meũtanĩa sikũkũ wa Eid el-Fitri. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi sya mĩsikiti kĩvathũkany'o ila syĩneena na kĩsese kĩĩ syaweta kana kwa oyu metanĩa sikũkũ me anini mĩsikitinĩ, ũte na ũndũ matanĩaa ku tene maiweta kana kwa oyu mayĩĩsanĩa mĩsikitinĩ ta tene, nĩ kana kũendeea na kũtetheesya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19. Tujaribu sana kuendana na hizi masharti za COVID, kwa sababu ugonjwa upo. Tusije tukasherekea, tukaanza kujiweka pamoja pamoja, alafu tukaleta balaa. Ona myaka yonthe, vaa mũsikitinĩ nĩtwaũaa lĩu, tũkakaribisha andũ monthe. Lakini oyu nĩtũnengana lĩu ĩmwĩthi, kĩla mũndũ akaue kwake, nĩ kana tũikathengeanĩe, nũndũ andũ ala mekwenda kũya mũndũ nũũlwa, akalea kũlilikana ũvoo wa ũwau. Kwoou lĩu twĩnengana wĩ mwĩthi, kĩla mũndũ akaue kwake. Lakini tene nĩtwaũaa vaa ĩmwe. Kavindanĩ kau, kĩla ũmwe wĩ na ũkwati nĩwendeka kũĩsanĩa na ũla ũngĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maendee ũtanĩa sikũkũ ũũ. Tuwasaidie wale maskini na mafukara, tuwapatie zakatul fitri. Hii haibagui kwamba huyu ni Muislamu ama ni Mkristo, ni kwamba sote tuhurumiane, kwa sababu maskini ni wetu na fukara ni wetu, na vile vile yatima ni wetu, na yule mwingine ambaye hana, yuko na baba pia nao ni wetu. Hawakutaka kukaa katika maisha kama haya. Mũndũ ũla ũte na kĩndũ aĩlĩtwe nĩ kũnengwa nĩ ũla ũngĩ wĩ na kĩnini, nĩ kana nake atanĩe mũthenya wa ũmũnthĩ. O na ũu wĩ o vo, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmendeka maikakĩle mĩvaka na kũtũla mĩao ya ndĩni, oyu maendee ũtanĩa sikũkũ ũũ. Yale ambayo tunatakikana kuyafanya kwa siku kama ya leo ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, na sio kwamba uwe unaweza ukaenda katika madansi ama mavideo ama nini, usharati wowote ule. Tukiangalia kama huu ama huku sehemu ya kwetu Ukambani, vijana wamebobea katika mgoka. Sio kwamba wewe umejinyima ndani ya siku 30, lakini sasa wewe uende ukafuturu na mgoka na mambo mengine yale. La hasha. Tũnavingie, tũnavundĩtw'e maũndũ maingĩ na twaĩlĩte kũendeea namo asu maseo mala Ngai ũkwenda. Tũikasyoke kũnyw'a ũkĩ, kana kwĩka ũlaalai, kana kũumangana, kana ũtonu kwa Kũrũanĩ wĩtĩkĩlĩte. Na andũ kũsyoka mĩsikitinĩ kũvoya Ngai nĩ kana atwĩtĩkĩle na atũvetangĩe mawau aa maingĩ na mĩũsyo mingĩ ĩla yĩkw'o. Kwĩna وتمتعهم. Idul Fitri nĩ sikũkũ ĩla ũtanĩawa nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu, ũla nĩ wonany'o wa mũthya wa Ramadhan. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge kuma kauntinĩ ya Makueni yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩndĩ ngũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a. Mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Kwa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona kwa ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. I would have sworn the roof was green. Aish, yenyewe, hiyo roof imeparara. Hiyo sio green. I think we are lost. Mike, hakuna roof ya green hapa. Ole, watu potea juu imeparara. Mike, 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 Mike. Hey, this roof looks amazing, eh? It's the same Covermax roof I've always had. It has never let me down. Inakakaa juzi juzi, by the way, eh? Get Covermax. It's more than just a roof. It's color that lasts with advanced color technology. Unaona jenga lini? Tulia Joe, unaniwekea pressure tena. Ile time utadecide kujenga, nitakupeleka kwa dealer wa MRM. Si lazima. Ukiweka, umeweka. Covermax, a quality product from MRM. Tĩtĩ naweta kĩĩ kĩĩtwa anti-marriage. Ĩĩ. Nũkwendeew'a. Ĩĩ. Ũ mũndũ mũtambanĩtye nzĩanĩ. Nũkwĩw'a nĩwaĩle. Nũtonya ũmũintroduce kwa andũ ala angĩ ũkamea, ũũ nĩwe mũnyanya wa kũndũ aa. Na mwatwaana, nĩmũtonya ũthi mũkwatene moko. Mũkatembea ĩmwe. Mũkatembea ĩmwe lelũnĩ. Kana ũkamwĩa, nĩthie, nũndũ ndũmwenda, ndwenda mũikwatanĩw'a, ta ũla mũtumĩa naweta, ĩĩ, ũtwaĩte kelĩtu. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa monza na nusu nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya jakitembeza, kizuri cha jiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendanie ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ndĩamba kũsisya amwe ma maũtũmani ala matũvikĩa. Ve ũmwe kwĩtwa Mary Kanini, nĩmũkwatĩtye nesa, nĩ kwa staff Ekalakala. Ve ũngĩ ũkwasya nĩ Cosmas Mutunga kuma Mwea. Nĩasya Mũtongoi TV yĩ sawa, na nĩ ũmwe wa mashabiki mayo. Na ĩndĩ ũngĩ aweta kana Kibwezi Kinyambu twĩ tuned kabisa, Mũtongoi tũmũkwetye nesa mũno. Na ĩndĩ endeea na ũtũtũmĩa maũtũmani maku kwĩsĩla kwa namba 23915, na itwĩthĩwa tũisoma amwe ma ala methĩwa manatũvikĩa. Tũiendeea nĩ kana Bishop wa kanisa wa Saint Martin, Gideon Nzoka, nĩwathuthya atongoi ala angĩ ma ndĩni kũendeea na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩtwe ma kũsiĩĩa ũwau wa corona. Ĩngĩ, Bishop Nzoka nĩwatũngĩa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta mũvea kwa kũvingũa nyũmba sya ũvoyea. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũthũima atongoi moo matanamekĩa ũnyuvaninĩ ũla ũkĩte wa mwaka wa 2022. Ũu waneenwa nĩ Bishop wa kanisa wa ACK Cathedral vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nzoka nĩwaweta ta wiĩte mũĩkĩĩo wake mbee kwondũ wa nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ ĩvũĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ, ĩvo ĩkua ya corona, na ĩla ĩminĩte na kũaa andũ aingĩ. Nĩwaumya mwamũlo andũ maendee na kũatĩĩa mĩao ĩla ĩnaumiswe nĩ mũvĩa wa ũiiti vaa Kenya. Twĩthuthya andũ maitũ ene nthĩ ma Kitui maendee kwĩthwa na mũuo makĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũla ũkĩte wa 2022 na ĩvinda ĩla yĩ mbee. Nĩtũũkũlya ene nthĩ onthe masisye atongoi ala makũũngama nesa, nĩ kana wĩthĩe atongoi ala meũnyuvwa nĩ atongoi ala meũthũkũma mavata ma mwene nthĩ. Ĩla twanyuva atongoi ala maĩlĩte, nĩtwaetae maendeeo nthĩnĩ wa region yaitũ yonthe. Nĩwakathĩa ĩtambya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũvingũa nyũmba sya ũthaithi, eweta ta meyumĩtye kũatĩĩa mwolooto ũla ũnaumiswe nĩ kenda kũolanga ĩkua ya corona. Nĩtũũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ silikalĩ nĩnatũnengie mwanya na ĩvuso tũendee ũkomanĩa nthĩnĩ wa makanisa maitũ to observe the one third ĩla iĩtwe nĩ silikalĩ, nũndũ ĩla makanisa manavingĩtwe ta some of the five regions, kũnaĩ na a lot of suffering. Kwoou twĩtũngĩa silikalĩ mũvea ona nũndũ wa kũvingũa counties isu na kũtuma movement yaitũ ĩthĩwa ĩ laisi kũthi kauntinĩ isu. O ĩngĩ nĩwakũlya makanisa kũvoyea amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya nyanya na form 4 kwĩthwa na mwĩkalĩle mũseo na kwĩanĩwa nĩ kĩla manakwatie mĩtianinĩ yoo. Sukulu sitũ sya mũsingi na sukulu sitũ sya secondary nũndũ wa kwĩka mũtiani nesa. Nĩ mũno nĩtũũtaanw'a nĩ sukulu witũ wa Kisasi Secondary School, ũla nĩw'o sukulu ũla ũnaĩ na improvement ya ĩũlũ mũno nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na nĩtũũkũlya ala matanaosa marks ma ĩũlũ mekakw'e ngoo, ĩndĩ mamanthe nzĩa ingĩ ila matonya kwĩka nĩ kana methwe na maisha maseo ma baadaye. Ripoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma kĩsio kya Mwania yu nĩmakũlya silikalĩ ĩmakĩe silanga wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu nĩ kana mavikĩĩe na ũketha kĩw'ũ na kũmina mũo wa kĩw'ũ kĩu ĩvinda ya thano. Daniel Mwongela nĩwatambũka kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aĩmi ala menzĩiwe maima ma kũia kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwania mwaka ũmwe mũvĩtũku nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe maitetheka nĩ kĩw'ũ kyu, na yu nĩmalikĩte ũĩminĩ. Twenziwe nĩ mheshimiwa witũ, na silanga isu nĩtũtethasya ĩla kwĩ mbua, tũkang'ithya indo sitũ, na pia nĩtũutaa o ĩ kĩw'ũ tũkang'ithya mĩtĩ ĩla yĩ mũũndanĩ. Aĩmi aya nĩmekũelesya kana kwĩnzĩwa maima asu kwaĩ kwa ũtethyo mũno, na nĩmaendee na ũtetheka. Ateo nĩmeũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe kũminũkĩlya mũradi ũsu nĩ kenda kĩw'ũ kĩla kyaa ĩvinda ĩla thano yooka kĩkavikĩe kwĩtha kĩisũvĩĩka. Nasya nĩnatemeiwe silanga, na silanga nĩ nayo. Thĩna wa silanga ũyũ nĩ kĩw'ũ nĩkĩendaa na nthĩ, ũkethĩa ona kĩiminaa mĩthenya ĩlĩ kĩvo, nĩkĩlikaa na nthĩ, ũkethĩa nĩkyathi vyũ. Yu kwoou, ethĩwa ĩvatonyeka, naĩlĩte o manthĩwa mũthemba ta ĩthangũ, ũkethĩa nĩnasiĩa kĩw'ũ nĩ kenda kĩndetheesye kwa kũng'ithya, o na kũvanda mboka, wĩthĩe kĩw'ũ kyukyu, o na mativavu ma kũng'ithya indo, ĩndĩ o ũu ũkethĩa ithyĩ itatũmĩa kĩw'ũ kyukyu kwa mativavu maingĩ. Ĩĩ, yendaa kĩthwa iliu. Nũndũ ĩ kĩw'ũ kĩyĩkalaa mũno kĩla kĩ silanga, nũndũ vai mathangũ ma nylon. No tĩvoya tĩkekĩwa mathangũ asu ma nylon, nĩ kana ũkethĩa nũndũ isilanga nĩ nene, ũkethĩa yalika kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩkwĩkala kwa muda mũasa, ne kĩw'ũ kĩkavikĩa kũndethya kwa kũng'ithya mĩũndanĩ kwakwa. No nĩvande manyanya, ngavanda hoho, ngavanda sukuma, na pia matunda, ũkethĩa nĩngũng'ithya kwa ĩlungu yĩla kwĩ sua. Nĩnĩĩmĩte, nĩmbandĩte mĩtunda, na nĩnĩendee na ũvanda, na nĩenda nĩkwate kĩw'ũ kwondũ wa kũendeea na kũvanda mĩtunda. O na wethĩwa vatonyeka, ngavanda mboka. Ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kwa aĩmi ala angĩ kwĩsũvĩa ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kua na kũsũvĩa kĩw'ũ, nũndũ ĩvinda ya thano kũũ Ũkamba kwĩthaa kwĩ kũnyau na nĩkũtonya kwĩthĩwa na thĩna mũnene. Kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa NEMA Peter Munya nĩwasya kana madirekta ala masakũiwe mũveanĩ wa Kenya Tea Development Authority kana KTDA melika wĩanĩ syumwa ilĩ syũkĩte. Peter Munya o ĩngĩ nĩwakũlya mĩvea ya ũseseei kũnenga madirekta asu ũseseei wa kwĩana kũĩkĩĩthya nĩmoseleela kwa mũuo. Mũandĩki wa maũndũ ma nthĩnĩ Fred Matiang'i nĩwaĩkĩĩthya madirekta asu kana nĩmeũnewa ũseseei wa kwĩana. First of all, I congratulate you for your election as chairs and vice chairs in your respective factories. Secondly, one of my assignments in government is to explain the vision of my boss and to ensure that it's implemented. In January 2019, when His Excellency the President rounded all of us up for a meeting on the tea sector, and he spent time talking to us, the ministry officials and ourselves in the Ministry of Interior and his office, on how he was sick and tired of the complaints from farmers and the manner in which the sector was going. Then at that time he told us the journey to reform the tea sector must begin. The tea, coffee, and the dairy sector must begin. A lot of good work has happened in the coffee sector, and we've just begun the journey in the tea sector. So I came here to confirm to you that the government is very serious about this business. I said when we were in a public meeting another day in Nyamira with my colleague, sometimes people doubt the resolve of government. And if there is anyone who doubts that, listen to me very carefully. These reforms will happen, and we are going to stay on this course until this sector is reformed. Fuatilia directive ya president ya kuhakikisha hii sekta imebadilishwa na imefanya kazi kusaidia wakulima wa chai. Nataka kushukuru wahusika wote, county commissioners, regional commissioners, the tea directorate, HAFA, and all the other people, including civil society, like Irongo here and the team. Akina Ngujiri, they are the lawyers who have been also supporting us. Akina Gachoki, all those people who have contributed to bring this journey to where we are right now. Nashukuru hiyo, lakini kama vile tumeeleza, chairman, we are not there yet. We are not there yet. Actually, the work has just begun, just been elected. And now, once you are facilitated to take over the management, the hard work of restructuring your companies to make sure farmers earn from their sweat begins. Yetu ni kuhakikishia ya kwamba serikali itafanya kazi pamoja nanyi kuhakikisha hii mabadiliko yote imefanyika. Kwa hivyo, la muhimu sasa, chairman, ni kuhakikisha hawa madirector wamechukua usukani kule nyumbani kwa factory zao, na wale wanafanya kazi kwa hizo factory ni waajiri wenu, they are your employees, so you cannot continue allowing them to behave the way they want. You go and take over And I'm sure Waziri Matiang'i will give you a directive on how you will be facilitated. Na nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ nĩ kana mũvea wa kũlũngana na mathooa ma mauta nĩ waweta mathooa meũ ma mauta. Mathooa meambĩĩa kũtũmĩwa mwendo wa saa 6 ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Mathooa asu nĩmang'aĩa kwa mauta ma petroli kwa silingi 3, na ũũ nĩw'o mathooa mailye mataoninĩ ma Ilovi, Mombasa, Masaku, Kajiado na Mũtitũ wa Ndei.